está YouTube. Los quiero mucho. Like y suscripciones. Espero que te suban las 12. Que la pasen de lo mejor. Espero que se la pasen bien, like, y comentarios para que este video y aquí está toda mi familia conmigo. Espero que se la pasen bien. Adiós. Bueno, un corte más. A ver si le cortamos. Porque ya me queda poca batería para acá. Ya no hay. Bueno, se oyen, pero ya no veo. Y pues estamos. Espero que se la pasen bien con toda su familia. Y no viene ni encuentre, ¿verdad? ¡Ahí viene uno! ¡Que se la pasen bien, México! Y YouTube, comentario, like y suscripción otra vez. ¡Adiós! Miren, hay otro.